that He is God one day and we will bow. So when I, still the greatest treasure of me, for those who God would choose, you know, okay, would choose to, Mv gengh mbuo hnangv haaix nor, mv gengh mbuo bieqc naaiv daaih longc mbuo dauh dauh zoux gong, longc dauh dauh mv bieqc benx fu'jueiv oc. Mv duqv mbuo baaux gorngv Tin-Hungh za'gengh hlo haic oc. How great is our God. Mbuo gorngv caux mbuo baaux gorngv taux Tin-Hungh za'gengh hlo haic oc. Maiv gunv gorngv lungh ndiev mietv nzengc, nqa'haav hingv maiv maaih hnyouv, mv baac Ziouv Tin-Hungh zuqc seix jienv zoux. Mv se zoux nyei qaqv, mbuo nyei taux daux gaux. Good afternoon. Before I go, you know, you look around here today, you wonder how much strength you have, huh? Ziouv Chao, we depend on His strength. We don't depend on our own strength. It's reminding me of today. I couldn't walk. This morning I woke up, I couldn't walk. I wouldn't have been here without God's strength. Right? So we depend on Him to provide for us everything. The stuff that we give back, the little money that we give through our tithings, is just little to what God has provided us. Okay? So it's still a message. And let's pray with the God. Dear Heavenly Father, thank you for loving us. Thank you for showing us your grace. Thank you for the love that you provide us and the money that you've given us to help us survive this day, Lord. Father, as we give back the little that we do, pray that you bless it and help us to continue on your ministry, Father. Continue to multiply it so that we can glorify your name. Father, I pray all this in Jesus' name. Amen. jiex dorngx naaiv, naaiv daaih mbu'ziex? Meih nyei? Ok. Yie oix zorqv zuqc bun meih lorqc, daaih meih mangc buatc ninh gorngv nyei jauv. There's some juice over here that looks like blood. Baengh orn aanx oc. Kungx gorngv ndorm aqv. Maaih norm hnoi nor mbuo daaih duqv aengx da'nqaang wuov, maaih norm loz-dorngx aqv lorqc. Almost. Haaix dauh aengx da'nqaang wuov bung? Haaix dauh aengx jiez sin nziouv? Mv maaih camv oc. Muonz mv sung funx aqv, daaih yiem jienv oc. Yiem dorngx gueix naaic se za'gengh aqc, bieqc siang nyei oc, zeiz. Good morning, I mean, good afternoon, everyone. I'm so used to saying good morning, but good afternoon. What's funny is today I'll be preaching on someone coming at night, which is very different from the morning or the day. But it's okay. It's okay. Ih ndorm, ih hnoi yie caan nyei se longc a'giv waac, yie zuqc zunv daaih gorngv mienh waac oc. Okay. Mv baac ih hnoi nyei fienx za'gengh lengc jeiv haic. Hnangv jang gorngv oc naaic wuov, mbuo nyei oix hopv jiex nyei wuom se haaix nyungc? Oc, sung buoz mbuo haaix dauh oix hopv ga'fei? Yie sung, yeah, ga'fei. Nyungc nyorx nyei mienh nyei haaix dauh oix hopv nyorx? Nyorx yaac hopv, zorpc zuqc zorpc jienv, ga'fei caux nyorx. Nyungc wuom nyei, wuom nyei mienh nyei. Oc, nyungc a'ndorm mbuo hopv meih ziex gorngc mi'aqv. Yie mbuo nyei sin aeqv, za'gengh qiemx zuqc wuom camv gorqv, za'gengh qiemx zuqc wuom camv gorqv. You know, we thrive on water. We all need water to survive. Sacramento, South Sacramento, this area does not have the greatest water sometimes, but it's okay. We don't have to pull our own water. Amen? I heard that a long time ago, some families first came to America, and they thought that the water in the toilet was the water to drink. Zien fai? Haaix dauh nyiemc? We didn't know. It's okay. Mbuo mv hiuv aqv, ziangh hoc. Gorngv nziaauc, mv baac ih hnoi mbuo mangc, mbuo da'nqaang mangc yiem Yo^han da'faam zaang da'hmz hnangv jang gorngv horpc doqc wuov. I'm gonna speak in English first, and then really this morning, this day, we're gonna talk a little bit more about water and baptism specifically. Okay? Remember, there's a guy in the Bible named Nicodemus. Mbuo jangx dauh wuov Pharisee mienh. Nicodemus was this respected religious leader. He had a lot of followers. He was very well known in the community. And he came to Jesus at night. He came to Jesus at night because he didn't want his friends to see that he was coming to Jesus. So he came with them to him in secret. See, he had questions for Jesus. He had questions that he was not willing to ask out loud in public or in front of his friends. See, Nicodemus saw Jesus and heard Jesus do miracles, heal people, and he knew that if this person was not from God, then he could not do any of this. But something was stopping his heart from truly believing. He hadn't stepped over the line yet. Okay? He was standing right at the water's edge. He was standing right at the water's edge. See, I think some of us today are exactly where Nicodemus was. You believe, yet you're not standing in the light with Jesus yet. If this is you, this message might be for you today. And for many of you, you who have crossed the line and have dipped into the water and have been baptized, I want you to remember what that felt like to stand at the edge. Because today isn't just for everyone who's been waiting, but it's for everyone who has been, it's for everyone who's also been in the waters. Okay? Naaiv, mv dauh Nicodemus naaiv benx wuov Pha^li^si Mienh oc. Ninh daaih lorz Yesu yiem muonz zanc, ninh yaac buatc Yesu zoux camv nyungc mba'horngv haic nyei sic bun zuangx mienh duqv buatc. Mv baac ninh yiem hmuangx nyei dorngx mangc njang mv dauh. Ninh yaac hnangv yiem hnangv dauh yiem wuom-hlen nor oc, hnangv yiem wuom-hlen nor kungx mangc hnangv, gamh nziex oix bieqc. Okay? Yie hnamv taux gorngv mbuo mbu'ziex maaih camv dauh hnangv naaiv Nicodemus nor, yiem ga'nyiec, yiem mbaengx-kuotv mangc, kungx mangc wuov njang norm dorngx, kungx mangc wuom hnangv, yiem jienv wuov wuom-hlen, gamh nziex mv gaengh yangh bieqc. Okay. Ziex mbuo maaih, yaac maaih camv dauh nyei yangh bieqc wuov naaiv wuom mi'aqv. Mbuo nziex laaix gorngv, O, mv nyungc hnangv naaic ih hnoi nyei fienx se funx daaih duqv tengx duqv yie. Mv zeiz oc. Tengx duqv mbuo yietc zungv nzengc nyei. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac za'gengh ndaauv haic. Mv gunv mbuo sienx duqv 1 hnyangx, 100 hnyangx, 1000 hnyangx, naaiv Tin-Hungh nyei fienx, wuov Ging-Sou yaac za'gengh yungz duqv mbuo nyei Singx Lingh. Bun mbuo daux gaux fai. Gracious and Almighty God, we thank you for you are the living Word. God, that your Word is not just a lamp to our feet, but that feeds our very spirit. God, before we even walked into the doors of this church today, you knew everything that was going on. God, you know those of us who are at the water's edge, and God, those who have already taken the dip in the water. Lord, we know that it is your Spirit, it is your truth that transforms. And we pray for every heart this day, this afternoon. We lift you on high. Lord, may you anoint your servant today. In Jesus' name, amen. If you want to be born again, if you want to be a follower of Jesus, you must be born again. Okay, Nicodemus straight out asked Jesus, "How is this possible? How can an old man go back into a mother's womb?" You see, Nicodemus was thinking on his own terms, right? But Jesus tells him something very profound in John chapter 3, verse 5. He says, "No one can enter the kingdom of God unless they are born of water and of spirit." Right? Jesus isn't describing something that you improve on your own. Okay? He's not saying try a little harder, maybe if you go to church 100 times. He's saying all of that is not going to make you good enough. What you need is a new beginning. And the only way to have a new beginning is to be born again. See, Jesus wasn't inventing something new. He was pointing back to a promise that God had already made in Ezekiel 36, when he says to the Israelites, "I will sprinkle clean water on you, and I will give you a new heart, and put a new spirit in you. I will put my spirit in you." Notice that it is God who will make you clean. It is God who will give you a new heart, and it is God who's going to put a new spirit inside of you. Being born again doesn't take any of your effort, but it's something that makes you alive, only activated through Christ Jesus. And when that is activated, and when that is alive, we make that known through baptism. It is the moment you say out loud, "Yes, I follow Jesus." Mv dauh Nicodemus naaiv ninh buangh Yesu yiem muonz zanc. Ninh naaic gaax Yesu, "Aav, yie gox nzengc aqv. Yie hnangv haaix nor haih aengx siang-yungz jiex? Hnangv haaix nor haih jiez gorn? Yesu mv zeiz mbuox ninh gorngv zuqc, o, zuqc goiv loz-maengc hnangv. Okay, goiv mingh hnyouv tiuv naaiv tiuv wuov hnangv zeiz. Yesu mbuox ninh, meih zuqc siang-yungz jiex. Hnangv Yo^han da'3 zaang da'5 yiemc naaiv ninh gorngv mbuox naaiv Niko^nde^mus, naaiv dauh benx sai mienh domh fin-saeng oc. Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh gan siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv Yesu mbuox nyei waac se beiv taux loz-ngaengc nyei waac bun I^saa^laa^en baeqc fingx. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo yiem E^se^ken 36 zaang wuov. Ninh gorngv, yie oix longc cing-nzengc wuom fuqv meih mbuo. Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo yaac bun siang-lingh wuonh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Buatc nyei naaiv, haaix dauh bun siang-hnyouv? Tin-Hungh haih bun hnangv oc. Tin-Hungh haih bun naaiv siang Singx Lingh hnangv. Mbuo ganh maiv haih zoux duqv haaix nyungc cingx daaih duqv. Mv baac duqv liuz wuov deix, haaix dauh duqv liuz, sienx liuz, hnangv haaix nor zoux? A'hneiv nyei mbuox dauh dauh mienh zeiz. A'hneiv nyei mbuo, mbuo mv zeiz mbuo mbuox ninh mbuo, yie wuov zanc hnangv naaiv, mv baac ih zanc yie duqv siang-hnyouv daaih, yie benx siang-mienh mi'aqv, benx siang-mienh mi'aqv. Mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo benx Giduc nyei mienh aqv. Mbuo bungx hnyouv mbuox mienh mbuo jiex wuom nyei leiz aqv. Mbuo jiex wuom nyei leiz naaic se gengh lengc jeiv haic nyei. Naaiv se benx norm jangx-hoc Yesu daaih mbuox mbuo, mbuo gan Yesu nyei mienh. Mv maaih camv Yesu mbuox mbuo zuqc zoux camv. Da'yietv, jienv qiex nyei jiex wuom nyei leiz. Okay? Gorngv taux ninh mbuo nyei the sacraments. There's not too many sacraments that Jesus tells us besides preach the gospel, well, make disciples, baptize, okay, and take communion. Those are the three most important things. And we're doing that this morning, right now. Ih hnoi mbuo daaih hnangv naaiv zoux nyei oc. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei fienx. Mbuo muangx jiex wuom nyei leiz nyei jauv. Naaiv ndongc haaix lengc jeiv, ndongc haaix jienv. Liuz aav dangh nqa'haav hingv mbuo yaac nyanc singx hnaangx. So what does baptism actually mean? Can someone come up here and tell me what baptism is? Baptism, in Greek, it means literally to sprinkle with water. Okay? Before I tell you my own personal story, I want to make sure that we're all understanding what baptism is. Yie oix bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv gorngv naaiv jiex wuom nyei leiz nyei eix leiz naaiv hnangv haaix nor. Baptism, I want you to imagine it's like a wedding. The wedding theme is weaved throughout all of Scripture, right? You know when two people are in love, when two people are committed to each other, they may live together. You can see them have a dog together. All this can happen before a wedding day, right? You see, the wedding doesn't create the relationship. The love was already real. We can see that. But something happens on that day, that day when the bride wears that pretty dress, when all the invitations are out, when the song is on, and when they stand at the altar. Right? This is my wedding day, by the way. But what matters is when they stand in front of everyone and they make their vows to one another. This is an image I want you to understand of what baptism is like. Naaiv yie oix longc gorngv taux jiex wuom nyei leiz, hnangv beiv taux hnangv i dauh gapv hmuan nyei hnoi nor oc. Okay? Mbuo haaix dauh mingh jiex wedding gapv hmuan nyei hnoi? Mv zeiz hnangv janx nyei, mv baac mbuo nyei mienh nyei fih hnangv nyei. Mbuo gapv hmuan nyei hnoi naaic, mbuo hiuv duqv deix i dauh zuqc hnamv doic. Okay? Ninh mbuo caux doic, hiuv doic, liuz ninh mbuo gapv hmuan nyei hnoi, ninh mbuo zuqc maaih camv dauh mienh ninh mbuo houc, camv dauh nyei mienh duqv mangc, duqv benx ninh mbuo nyei zorng-zengx oc. Mv zeiz, mbuo se hiuv duqv ninh mbuo hnamv doic mi'aqv. Mv zeiz ninh mbuo norm hnoi maaih gapv hmuan cingx daaih hnamv, right? Maaih hnamv mi'aqv. Beiv taux hnangv jiex wuom nyei leiz nor, mbuo hiuv duqv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, panh nangh daaih bun mbuo duqv siang-maengc. See, baptism doesn't create your salvation. It does not save you, because that has already been settled and done with by grace through faith, even before you ever touched the water. But also, it's not a symbol like blowing candles off a cake, right? It's more like those wedding vows that you make and that promise. It's the moment where that inward reality becomes out an outward voice for everyone to see. See, baptism is your oath, that public yes to say, "I follow Jesus, and Jesus is King in my life." But here's what makes it different from a wedding vow. God is the one who authors it. God is the one who initiates. You're not just promising to be loyal to God, you're stepping into a promise God already made to you. And you're just simply standing there to say, "Yes, God, I will follow you." Naaiv yaac bun mbuo bieqc hnyouv norm dorngx. Mbuo gorngv jiex wuom nyei leiz, jiex wuom nyei leiz naaic se mv zeiz zoux weic njoux mbuo. Okay? Jiex wuom nyei leiz maiv zeiz njoux mbuo. Njoux mbuo se weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo zungv maiv gaengh bieqc wuom. Okay? Tin-Hungh zungv daic njoux weic mbuo mi'aqv. Wuom se benx norm jangx-hoc bun mbuo dauh dauh mienh duqv hiuv yaac duqv buatc. You know, hnangv gapv muonz nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv ninh mbuo hnamv doic mi'aqv. Mv zuqc naaiv dapv mbuo bun jienv ninh mbuo mbu'ndongx nzaeng aqv, liuz juqc doic fai qang doic, liuz dauh dauh duqv buatc, right? Naaic mv zuqc duqv ceng duqv yaac duqv bun zuangx mienh hiuv duqv ninh mbuo za'gengh benx Yesu mienh, yaac duqv bieqc benx wuov Yesu nyei, benx Yesu nyei naamh nyouz mi'aqv. Right? Baac nziex maaih deix mbuo naaic, mienh wuov deix mv duqv jiex wuom nyei leiz, ninh mbuo mv duqv X Y Z, mv duqv nyungc fuqv fai? Mv zeiz oc. Okay? Jiex wuom nyei leiz Yesu bun mbuo, bun mbuo duqv benx, naaiv se benx za'gengh hnangv norm mystery nor, mv baac laengz jeiv haic bun mbuo zungv ei jienv gan. There's an old writer named Saint Augustine that phrased this, and he called this moment visible words. I really like that, visible words. Naaiv maaih dauh Janx naaiv, fiev, fin-saeng naaiv fiev norm, fiev joux waac gorngv mbuox mbuo, norm ziangh hoc naaiv heuc waac duqv buatc. Okay, laengz waac duqv buatc. Hnangv gorngv mbuo laengz, ninh mbuo laengz gan doic nor, mbuo duqv buatc ninh mbuo, mbuo daaih houc ninh mbuo naaic. It's that witness, right? So when you're baptized, you're not earning grace, you're not performing a ritual, okay? You're doing what couples do at the altar, declaring that everyone loves you and what was already true in your heart. And you get to be grafted in God's family, in His kingdom, with those who have gone before you, those who are with you now, and those who are with you in eternity. Naaiv haaix dauh wuov deix duqv jiex wuom nyei leiz mi'aqv nor, wuov deix nor, mbuo jiex wuom nyei leiz norm ziangh hoc, naaiv se mbuo hiuv duqv naaiv se weic mbuo ganh nyei zoux, duqv zoux. Naaiv se benx norm jangx-hoc, right? Hnangv jangx gorngv nor, lengc jeiv haic nyei zingh nyeic mbuo duqv bieqc Tin-Hungh, mbuo duqv caux Tin-Hungh caux wuov deix jaa-ndaangc sienx liuz wuov, ih zanc sienx liuz, yaac dieh hnoi aengx sienx wuov, wuov deix juangc jienv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx mbuo nyei gorngv dorc kuox, mbuo nyei hmuangv doic oc. Yie oix gorngv deix yie ganh nyei zingh ginx bun mbuo oc. I'm gonna tell you a little bit of my testimony. I'm gonna use both English, mostly English, for you to hopefully embrace. Because I used to be very much kind of like, let's see, I'm looking around, some kiddos. Daisy, how old is your niece? Which one? Huh? Which one? The one that's not hiding. 10. I remember when I was 10. I remember when I was 10, and for a long time, I followed my parents to church. Yie gan jienv yie domh mienh mingh zoux leiz-baaix. But I remember When my parents used to do the sipv mienv stuff too still, I still remember. I remember it very well, and they became Christians when I was, like, 9, maybe 8, 9 years old. Okay? And I just kinda took their secondhand faith. You know, meih hiuv duqv secondhand ga'naaiv, meih sorngx nyei ga'naaiv. Hnangv, mv zeiz siang-lui-houx, mv baac hnangv meih nyei, meih mingh maaiz janx nyei secondhand ga'naaiv. Ninh mbuo, meih nyei dorc fai meih nyei gorx bun daaih nyei lui-houx wuov, meih ganh mv duqv meih nyei siang wuov. Yie haiz nyei sienx fim hnangv naaic. Yie maa deix mbuo bun daaih nyei, mv zeiz yie ganh nyei. So when they became Christians, I was a good, kind of good son who tried to follow the rules, okay, and I went along, sometimes ditching church. And I'm being honest here, okay? I go to church, but sometimes I just check out. At the time, there's no phones, but there's an arcade. I used to go always skip and hide somewhere, as if going to church is like hide and seek. Okay? I went to Sunday because that's what my parents did. I prayed because that's what they expected. I may have said a lot of words that I never meant. Trying to just keep everyone happy, you know? You know, I am the second child. I'm the middle child. I'm the middle child. Any middle child here? Haaix dauh benx mbu'ndongx nyei dauh fu'jueiv? Yeah? Wow, man, mbuo lucky gorngv. Wuov deix, you know, mbuo benx gauv nor, longx haic aqv. Mbuo benx feix fai laai, I mean, feix fai dorn nyei, saan oc, right? Fai sux, yie mbuo maaih bung mbuo. But you know, when you're not the first, when you're the middle child, you know exactly what it means. If you're a middle child, you know how it feels because you're not the first, who everyone is proud of, and you're not the last, where everyone protects. You're just in the middle, trying to find out who you are, okay, where you fit in. See, one summer, instead of spending my hard-earned money on fireworks, me and my brother decided to go to this camp called MCYA. I didn't want to go, but I went. And I was 12 years old. And I was there when I eventually understood this, that I was never going to do anything good enough to be able to please my parents. And it wasn't because they didn't love me, but because that's just a hole in any person's heart that no one could fill. No one can make you fully seen. It's really tiring to try to make those check-off lists. You know, there's expectations of parents that no one can fill. There's expectations of each one another, of a husband or a wife that no one can fill, right? I finally admitted that I could not earn it myself. I discovered something I wasn't expecting, though, at the camp, that God wasn't waiting for me to please Him. He already saw me completely. Not the version of me trying to impress everyone, okay? But the real one, the middle child. Yes, the one that was going through the motions, the one who didn't feel like he fit in. He saw all of it, and He wasn't trying to fix me first. So I remember one evening at the camp at night, we were worshiping under the stars, and I felt God's warm embrace envelop me. If you know and you've had the encounter with God before, you know that feeling. Mbuo buangh, mbuo caux Yesu, mbuo caux Tin-Hungh buangh jiex doic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem norm ziangh hoc, mbuo hiuv duqv nyei. Yie nyei description naaiv, yie oix longc waac naaiv, nyei waac hnangv dauh, hnangv mbuo benx daaih guaax naaiv, maaih norm borngz, hnangv maaih norm suangx naaiv, za'gengh kuh yiem gau, borng jienv mbuo. Mbuo maaih jiex norm ziangh hoc nyei fai? That's like the best description that I can give you. It is the warm embrace of God was so real. It was as if God looked at me and said, "I love you for you unconditionally, and there's nothing that you can do to make me love you anymore." And here's what I didn't understand that night also, that when God pulled me in, He didn't just pull me in, but He pulled me into a family, a new family. The people worshiping with me around me that night became friends, brothers and sisters in Christ that I would continue to walk alongside in my faith for 26 years. I wasn't just seen, but I was brought home, grafted into a new family. And when that happened, the next day, I could not wait. I didn't have to wait for a big sign. I didn't need to feel more ready, but I wanted to get into the water. I wanted to be baptized then and there. This was 26 years ago from yesterday. 26 years ago, when I made out loud my commitment to follow Jesus. I'm not perfect. I'm not gonna lie and say that everything is okay and was better. None of us are immune to temptation after we become followers of Jesus. God is still working on me. But I know that nothing can separate me from God's love. That wherever I go, no matter how far I walk away from Him, He will still be with me. I remember my baptism oftentimes more than my own birthday, because it reminds me of the family of God that I'm a part of. That's not just Mien people, but there's people from all around the world that calls me a brother and sister in Christ. Okay, yie daaih gorngv mengh deix bun nyei zingh ginx zuqc gorngv mienh waac hnangv bieqc hnyouv nyei. Mbuo dauh dauh se buangh Yesu, buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mv fih hnangv oc. Maaih deix mbuo zuqc buangh kouv naanc nyei ziangh hoc cingx daaih duqv buatc Tin-Hungh, duqv buangh Tin-Hungh, yaac duqv zipv ninh nyei en-zingh. Weic yie ganh nor, yie mingh norm mienh lungh mienh nyei wuic, yie mbuo yiem ga'nyiec ceng jienv Tin-Hungh nyei, mbuo yiem lomc nyei, mbuo mingh cuotv lomc mingh nziaauc nyei ziangh hoc, yie nor mbuo mangc faaux buatc, buatc heix gengh nzueic gau. Norm ziangh hoc yie mbuo ceng jienv haiz hnangv Tin-Hungh nyei domh hnamv njiec daaih mangc ninh nyei zingh mangc jienv yie nor, ninh nyei hnamv za'gengh hlo gau, beu jienv yie. Ninh daaih mbuox yie, Ricky aac, maiv gunv meih zoux haaix nyungc, ndongc haaix longx, bieqc duqv ndongc haaix, nyanc ndongc haaix camv, zoux duqv ndongc haaix longx, meih nyei, yie se za'gengh hnamv meih nyei. Za'gengh hnamv, zien nyei hnamv, mv zeiz hnangv maa die nyei hnamv, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv naaic, mv nqemh haaix nyungc. Hnangv norm ziangh hoc za'gengh bieqc hnyouv, duqv zipv Tin-Hungh bieqc nyei hnyouv yaac duqv sienx taux ninh nyei domh hnamv. Hnangv naaic yie norm ziangh hoc daaih bungx hnyouv oix bun dauh dauh hiuv duqv naaiv Tin-Hungh za'gengh hnangv haaix nor tiuv yie nyei hnyouv liuz cingx daaih dingc hnyouv jiu wuov nyei leiz. Maybe Daisy was there that day. Maybe. Yie yaac buangh Daisy yiem norm wuic, yie mbuo benx doic, yie zungv daaih 28 hnyangx. Wait, 26. Plus 2 more years in the future, right? Mbuo haiz yaac gorngv yie mv zuov lauh, mv baac maaih deix se zuov lauh nyei njiec wuom. You know, I told you, for me, right, my experience, I did not wait long before I jumped into the water and was baptized. But that's not everyone's story. And I don't say that to make anyone feel bad, because what I want to say is that there are some things that keep us from going into the water. Mv zeiz yie, mv baac yie fangx, yie zanc nyei gorx, yie lunx wuov zanc yie mbuo za'gengh hnamv doic gau, ninh mbuo yie zanc nyei fangx ninh zuqc mix up daaih deix mienh. Here's Here's some of the things that we tell ourselves to keep us from jumping into the deep end, okay? You might be telling yourself that I need to be more ready first, right? I need to be more ready. I get it. Yeah. But think about Jesus. Think about Jesus. He was baptized before the wilderness, before the miracles, and before anyone called him Lord or teacher. He went into the water at the very beginning, not as a reward for anything, but as a start. See, baptism was never meant to be the finish line. It's the starting line. Nziex maaih deix mbuo yiem naaiv ih hnoi yiem jienv wuom-hlen nyei, mv gaengh oix bieqc wuom. Okay? Nziex mbuo mbuox mbuo ganh gorngv, O, mv gaengh taux ziangh hoc lorqc. Yie nyei hnyouv mv gaengh ready. You know? Mbenc mv gaengh ziangx. Mv baac mbuo mangc gaax Yesu ninh hnangv haaix nor. Yesu ninh jiex wuom nyei, ninh jiex wuom nyei leiz, ninh mv gaengh jiex wuom nyei leiz wuov, ninh mbuo, ninh mv gaengh zoux, ninh mv gaengh bieqc deic-bung-huaang, ninh yaac mv gaengh duqv zorc mienh nyei baengc. Ninh jiex wuom nyei leiz liuz cingx daaih duqv mienh duqv heuc ninh benx Ziouv, ninh benx fin-saeng oc. Naaiv mbuo mangc, mbuo ei mangc Yesu nyei jauv-louc naaiv, ninh jiex wuom nyei leiz liuz ninh cingx daaih jiez gorn zoux ninh nyei gong. Right? Secondly, your, I won't call it excuse, but that your reason may be, I'm waiting for a bigger and a clearer sign. And here's what I want you to not miss, okay, in Matthew chapter 3. In Matthew chapter 3, you see the sign came after Jesus went into the water, not before. The Spirit descended and came down like a dove after he obeyed. The Father spoke, and once he did, that's when he heard the words. If you're waiting for that moment to finally make sure, that moment might be after your baptism, not before it. Norm dorngx yie gorngv daaih bun mbuo domh mienh oc. Maaih deix mbuo mienh haiz mv gaengh oix jiex wuom nyei leiz weic zuqc mbuo maaih haaix nyungc mv bei dangv jienv mbuo nyei hnyouv nyei. Haaix nyungc dangv mbuo nyei hnyouv? Yie mv zeiz, yie gorngv muonc nyei weic zuqc mbuo maaih camv nyungc sic nyei. Yie bieqc hnyouv mbuo gan Yesu naaic se mv hungh hec. Yesu daaih mbuox mbuo haaix dauh oix gan yie, zuqc ndaam jienv yie nyei ziepc nzaangc jaax, zuqc guangc hmuangv doic, zuqc guangc fu'jueiv nyei. M'deix waac se gengh hniev nyei. So, mienh gox mienh wuov deix, mbuo mbuox ninh mbuo oix zuqc sienx Yesu aqv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv, mbuo zuqc guangc, mbuo zuqc guangc ong-taaix mbuo nyei ga'naaiv nyei. A'jang yie daaih jienv, yie niouv jienv daaih naaiv daux gaux jienv naaiv norm ziangh hoc, yie hnamv taux gorngv, you know, mbuo nyei sienx fim naaic haih benx norm conversation gorngv waac nyei dorngx gengh aqc gorqv bun mbuo mienh. Sometimes mbuo haih, yie naaic gaax joux, mbuo haih hnamv ong gux fai mbuo nyei hmuangv doic nyei fai? Mv gunv ninh mbuo nyei sienx haaix nyungc, ninh mbuo nyei niouv haaix nyungc cie, ninh mbuo zoux haaix nyungc zuiz, mbuo haih hnamv ninh mbuo za'gengh hnamv ninh mbuo nyei fai? Fai mbuo kungx mangc norm ga'naaiv? Bieqc hnyouv aqv. Mbuo maaih, yie maaih fu'jueiv, mbuo maaih fu'jueiv deix, mv gunv ninh mbuo zoux dorngc ndongc haaix, mbuo daaih hnamv ninh mbuo nyei zeiv. Mbuo zeiz gorngv, Meih gan Yesu, meih mv haih hnamv meih. Mbuo benx Giduc mienh cin-maanc, mv haih hnangv nor. Mbuo zuqc mangc ninh mbuo benx hnangv Yesu, hnangv Tin-Hungh mangc ninh mbuo, hnangv Yesu mangc dauh dauh zuiz-mienh. Bun norm dorngx hnangv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo duqv siang-hnyouv daaih, mbuo za'gengh duqv buatc mienh hnangv naaic. Here's a word for our younger English-speaking folks. Some of you might feel this pressure of, like, your parents, and forgive me if it's even me, like, this pressure of feeling to get baptized, right? It's might feel less like asking and more like shame, like you're behind, like something is wrong with you, or like something isn't done yet. And under that pressure, some of you have maybe gone quiet, not because you don't believe, but because you don't feel worthy yet. Okay? Maybe you're waiting to feel ready, waiting for that right moment, that moment when you have it all together, right? When you don't feel like a fake anymore. I just want to be real and say that moment is never going to come. That moment was never, it will never come. Not because God won't meet you, okay? But because ready was never the requirement. Ready is never the requirement. If it were, none of us would be in this room. None of us would be baptized. None of us will ever be ready enough to be baptized. That's not the requirement. Baptism isn't proof that you've arrived. It's something you do once you've earned the right to stand. It's not something that you've earned, okay? Not something that you've earned. It's the opposite. You come exactly as you are, still unsure, still becoming, still figuring out what this faith thing is about. That's what faith is, you know? And you go under because of what Jesus has already done for you and I, not because you finally got it right. You don't need permission to feel ready. You just need to go in. And here's a word for those who are already in the water. Norm nqa'haav norm dorngx yie mbuox wuov deix mienh mv gaengh, wuov deix mienh jiex wuom nyei leiz mi'aqv wuov deix, okay. Nziex mbuo jiex wuom nyei leiz camv hnyangx aqv. Jiex camv hnyangx aqv, mv baac mbuo la'kuqv. Ih hnoi gorngv mbuo duqv la'kuqv weic jiex wuom nyei leiz nyei hnoi za'gengh lengc jeiv haic nyei hnoi, se benx norm jangx-hoc bun mbuo. Haaix zanc mbuo buatc ganh dauh, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei nziaauc doic, ganh fingx nyei mienh jiex wuom nyei leiz naaiv, mbuo yaac fih hnangv nyei horpc zuqc a'hneiv. Ninh mbuo Ging-Sou gorngv mbuox mbuo haaix yietc dauh fai mv gunv yietc dauh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh jiex wuom nyei leiz, ninh gorngv wuov fin-mienh yiem tin-dorngh zungv yietc zungv mbatc zaangc. Mangc gaax naaiv nzuonx. If you've been baptized, I don't want you to think this morning is not for you, okay? It might be especially for you. You might be sitting here next to someone who you've been waiting and praying for someone to be baptized. I don't want your baptism just to be something you look back to, but something that will help strengthen you in your walk and your faith. Yiem Lomaa Sou 6 zaang, ninh gorngv mbuox jiex wuom nyei leiz nyei mienh, gan Yesu nyei mienh, meih mbuo hiuv duqv meih mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Giduc Yesu juangc maengc, mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Remember the water in Romans 6, Paul tells us, we were buried with him through baptism into death, so that we too may have life. So your baptism isn't just a memory, it's a burial and a rising. You know that even after you've been baptized, there follows hard days. There follows hard days, but those hard days become a witness for those who have yet to make those decisions. And they see those hard days, not that you're fighting alone and walking alone, but that you have Jesus who goes before you. And here's the other part of this that I want you to remember. For those who have been following Jesus and those who have already been baptized, you've been waiting, maybe here in this room, for someone who has been waiting, you've been wanting to see baptized, right? Maybe you've been praying for a long time. May you be that person who says, "Come, I will walk with you." Liuz mbuo yiem naaiv mbuo daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic oix buatc ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Mbuo daux gaux camv hnoi, camv hlaax, camv hnyangx aqv nziex. Yie oix mbuox mbuo, orn mbuo gorngv nziex taux ziangh hoc mbuo duqv caux ninh mbuo njiec wuom. Maiv zeiz gorngv, o, meih zuqc mingh aqv, mv baac mbuo gan jienv caux jienv ninh mbuo njiec. Then Nicodemus came to Jesus at night, confused, not ready, still figuring things out, but Jesus never sent him away. Jesus told him the truth. You need a new beginning, and it's available to you right now exactly as you are. Nicodemus naaiv ninh daaih lorz Yesu yiem muonz zanc oc. Ninh mv bieqc hnyouv nzengc, ninh mv hiuv nzengc, mv baac ninh daaih lorz Yesu. Yesu mv fungx ninh guangc gorngv meih hngongx haic, meih mv hiuv. Mv baac ninh mbuox Nicodemus zien nyei waac, hnangv gorngv meih oix hiuv duqv, meih oix yaac oix bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nor, meih zuqc jiez gorn siang-yungz jiex. I opened the sermon with that picture of, or that image of being right by the water, right? Someone standing right in and waiting. Here's what I want you to know today, that Jesus went in first. He's not standing on the water and the shore watching you or hesitating. He went ahead of you, and now he is looking back at you. He's looking back at you. And so if you've said yes to Jesus and you believe that he is Lord and he has paid for your sins and rose again to give you new life, then the best way to say, "Yes, I believe," is through baptism. Not because you're finished changing, not because you're perfect, nor because you've earned it, but because he sees you completely and that you belong to him. The water is ready. You don't have to keep waiting. A'jang yie jiez gorn koi naaiv ziangh hoc taan Ging-Sou naaiv gorngv taux mienh yiem wuom-hlen oc, wuom-hlen zuov jienv bieqc. Yie gorngv mbuox mbuo, Yesu mingh ndaangc, bieqc ndaangc mi'aqv. Yesu bieqc ndaangc mi'aqv. Ninh se yiem wuom, huin da'nqaang jienv mangc meih hnangv zanc. Hnangv mbuo gorngv mbuo longc nzuih, mbuo longc hnyouv sienx kaux Yesu, ninh benx Njoux Ziouv, ninh daic paan, ninh daic weic mbuo nyei zuiz, yaac panh nangh daaih bun mbuo duqv siang-maengc, bun mbuo duqv siang-hnyouv nor. Mbuo bungx hnyouv, mbuo gorngv zeiz nyei, yie sienx naaiv. Hnangv naaic, taux ziangh hoc zuqc jiex wuom nyei leiz, mv zuqc zuov, mv zuqc zuov. Bieqc naaiv, ih hnoi jiex norm leiz-baaix naaiv, mbuo maaih ziangh hoc, mbuo yaac maaih norm zeiv nyei bun mienh duqv njiec mbuox hnangv oix jiex wuom nyei leiz. Hnangv gorngv mbuo mv gaengh dingc hnyouv, mbuo maaih waac naaic nor, tov naaic yie fai caux fin-saeng. Mv baac da'yietv jienv jiex daux gaux, daux gaux weic se yie mbuo a'hneiv nyei, yie mbuo yaac duqv buatc mbuo gan longx Tin-Hungh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo mv jiex wuom nyei leiz mv gan longx, mv zeiz hnangv naaic. Yie mbuo oix buatc dauh dauh caux mbuo yaac bieqc hnyouv, yaac duqv benx hnangv norm gapv hnoi nyei hnoi naaiv, hnangv norm imagery oc. Yietc zungv oix ceng yaac taaih mbuo. Se naaiv yiem ih hnoi, ok, ih hnoi. So this is an invitation for all of those who have not yet been baptized. You know, in a couple weeks, we'll be heading up to Pastor David's property for an opportunity to be baptized in front of our family here. And that is one of the most special things that can happen. You know, one of my personal regrets is actually that my parents were not at my baptism. Even though I had friends who were all around me, I got to come home and tell them about the news of my baptism, and they were so, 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 so happy. right? But I think it would have been so much more different to have them by my side. So if you have any questions about baptism, if you are still pondering and you have more questions about baptism, please reach out to Pastor David or I. Mbuo daux gaux. Tin-Hungh Zaangc Diex, meih nyei en zingh za'gengh hlo haic, ndo haic. Tin-Hungh, yie mbuo mv gaengh hiuv meih, meih zungv hnamv yie mbuo ndaangc mi'aqv. Ziouv, meih longc wuom zoux camv nyungc mba'horngh haic nyei sic yiem yie mbuo nyei nza'hmien. Yie mbuo hnoi-hnoi jiez sin daaih yaac qiemx zuqc wuom. Yie mbuo yaac duqv buatc meih longc wuom ui baeqc fingx, yaac duqv longc wuom daaih longc benx norm jangx-hoc bun yie mbuo duqv jangx taux Ziouv meih daaih weic yie mbuo yaac paan nangh daaih guangc loz-maengc zipv siang-maengc. Yie mbuo camv dauh yiem ih hnoi yiem wuom-hlen zuov jienv nyei, mv baac Tin-Hungh, yie mbuo tov meih Singx Lingh mingh wuov ndaangc, tov meih nqamv deix mienh duqv bun ninh mbuo maaih norm hnamv, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh meih mingh wuov ndaangc maengc, meih maaih norm zingh nyeic za'gengh jienv haic bun mv deix mienh. Yie mbuo maaih deix se yaac sienx, yaac jiex wuom lauh, jiex wuom nyei leiz sienx lauh aqv, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv norm jangx-hoc, bun naaiv se benx lengc jeiv nyei hnoi bun yie mbuo jangx taux yaac bun yie mbuo duqv longc benx zingh ginx bun mienh. Yie mbuo daux gaux dengv Njoux Ziouv Yesu nyei mbuox. Mbuo, mbuo haiz, mbuo haiz. Thank you, Pastor Ricky, and excellent point about explanation about baptism. Ninh gorngv duqv wuov taux ndoqv nyei, taux jiex leiz nyei leiz oc, wuov ndau. Laengz zingh haic oc, Pastor Ricky, duqv taan taux jiex leiz jauv wuov. Mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh se da'yietv mbuo sienx, da'nyeic mbuo jiex leiz, da'faam mbuo nyanc singx hnaangx. Hnangv jang gorngv taux wuov, maiv norm point wuov, mv zeiz gorngv Ricky gorngv dorngc mv baac mbuo gorngv camv daaih, mbuo gorngv taux wuov baptism, sprinkler. Sprinkler naaic se mbuo fuqv hnangv fai, mbuo fuqv hnangv, mv baac mbuo baptism naaiv se submerge fai get into water, mbuo ziouc wuom njiec. Wuov zanc Ziouv Yesu mbuo zoux ninh hnangv daaih, ninh mbuo yaac hnangv naaiv zoux, bun mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Mbuo jiex leiz naaic mbuo gengh ziouc wuom njiec. Cuotv liuz hnangv gorngv dongh wuov daaih mienh mingh mv taux jiex leiz nyei dorngx naaic, nzunc baav mbuo haih sprinkler hnangv. Wuov, mienh muoz gorngv mbuo sienx liuz Ziouv mv baac mv jiex leiz nor, maaih hnyouv nqaeqv mbuo mv haih jiex leiz. Naaic gaax mbuo ganh, liuz baav hnangv mbuo mv gaengh jiex leiz yaac, yie hnamv mbuo yaac duqv njoux nor, mbuo ziepc zuoqv nyei sienx, mv baac gorngv ziepc zuoqv nyei sienx, sienx mv ziepc zuoqv nyei aengx jiex leiz. Gorngv meih daaih taux, meih hnamv yiem wuov sunx mbuo daaih kouv haic, mbuo ziouc njaaux cuotv mingh Meiv Guoqv deic-bung aqv. Mbuo daaih taux naaiv mv baac mbuo daaih benx naaiv nyei mienh nyei, mv baac mbuo yaac mv oix zoux citizen. Weic hnangv deix hnangv nor, naaiv se gorngv maaih haaix dauh corc mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv gaengh jiex leiz nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv, dongh naaic mbuo haih zoux nyei buonc, mbuo zuqc zoux, gan jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux. Mv baac mv zeiz gorngv meih jiex liuz leiz, meih daaih nyanc duqv singx hnaangx. Ging-Sou yaac mv baac nor, nyanc singx hnaangx se yiem meih ziouc zuoqv nyei hnyouv caux Tin-Hungh zieqv duqv ninh, Ziouv Yesu daaih, daic weic mbuo, longc liuz nduqc nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Liuz buo hnoi naaic paan-nangh daaih, meih ziouc zuoqv yiemc yienc zipv ninh zoux meih nyei Ziouv. Hnangv nor, meih nyanc duqv nyei singx hnaangx. Weic zuqc ninh heuc mbuo kouv nyei mienh, maiv dorngx gaux nyei mienh, mbuo daaih lorz ninh. Mbuo mv zeiz gorngv nyanc singx hnaangx nor mbuo benx wuov, yie dunh yunh mi'aqv, yie mv maaih dorngx dorngc haic, yie daaih taux ninh nza'hmien mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac Ziouv gorngv yie zuiz-mienh, yie mv maaih dorngx gaux, yie daaih kaux taux ninh, longc ninh nduqc nziaamv nzaaux nyei zuiz. Yie oix caux ninh maaih buonc juangc nyanc singx hnaangx. Mv baac nor gorngv jiu-baang nor, maaih deix mbuo nziaauc gorngv, hnangv deix Yesu nor gorngv, meih sienx mi'aqv, meih mv gaengh jiex leiz nor, meih mv gaengh nyanc singx hnaangx. Mbuo mv buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Tin-Hungh se mangc mbuo hnyouv, mv zeiz mangc mbuo nyei wuov, mbuo zoux nyei jauv. Zeiz nyei, Ziouv Yesu hnangv nor paaiv mbuox mbuo, mv baac ninh mv heuc mbuo gorngv oix zuqc zoux mv gan daaih zoux duqv mv gan. Nor ih hnoi mbuo caux Ziouv juangc dieh nyanc singx hnaangx nor, dongh wuov mbuo mbenc nyei mienh zunv daaih. Come as you are, and partake in communion with our Lord Jesus Christ. You do not need to be perfect or a saint to join. Jesus invites us all to come, and we are. As long as you understand that the bread represents his body and the cup symbolizes the blood, and you recognize and accept that Jesus died for your sins and rose again on the third day, you are welcome to partake in sacred fellowship. Daux gaux daaih. Nor, bun mbuo daaih daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic meih. Ih hnoi dorh jienv mingh naamh nyouz nzuonx daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv nyei dorngx. Da'yietv norm leiz-baaix yie mbuo duqv dingc daaih juangc jienv oix nyanc singx hnaangx yaac jangx taux Ziouv Yesu muoz-daaih naaiv baamh gen siouc kouv weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. O Ziouv aac, yie mbuo daaih taux Ziouv nza'hmien mv zeiz weic gorngv yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Yie mbuo hiuv duqv yie mbuo maaih zuiz. Yie mbuo ganh mv haih tengx duqv yie mbuo ganh. Yie mbuo zuqc daaih kaux taux Ziouv, kaux taux meih buoz-nziaamv, oix caux meih juangc dieh nyanc singx hnaangx, zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu meih ndongc haaix hnamv yie mbuo, ndongc haaix korv-lienh yie mbuo, siev meih nyei buoz-nziaamv nyouc cuotv daaih maaiz yie mbuo, bun yie mbuo duqv benx bungx nqoi mienh, bun cuotv heuc benx meih nyei naamh nyouz. Weic naaiv yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien caux Ziouv juangc dieh nyanc singx hnaangx. Yie mbuo maaih dorngx dorngc, maaih dorngx zuqc zuiz mv puix nyei, yaac tov Ziouv Yesu nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo haih yiem horpc yaac haih yiem puix meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh dorh-ziouc, yie mbuo kaux Ziouv Yesu nyei en nzie yie mbuo, yaac caux Ziouv maaih buonc juangc dieh nyanc singx hnaangx nor. Laengz zingh daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv daaih mbuo ganh aengx lengc jeiv caux Ziouv jiu tong yaac longx nyei. Gorngv dongh wuov siang-sienx fai maaih deix mbuo daaih mv gaengh bieqc hnyouv daaih nyanc singx hnaangx nyei jauv naaic, doic bun jienv mingh aqv. Ninh mbuo zorqv yie yaac zorqv nor, mv zuqc zorqv yaac duqv nyei, mv benx nyungc. So if you don't understand the meaning of communion, please don't take that, let it pass. Muoz-doic mbuo duqv nzoih mbuo maiv naaiv daaih kangv dongh baengc naaiv, faix bung naaiv benx njuov. Maiv daaih liuz mbuo zorqv daaih mbuo nyanc nor, mbuo jangx daaih naaiv benx Ziouv Yesu nyei sin, nor mbuo lomh nzoih nyanc. Jiex mingh mbuo maiv da'nyeic kang, lo kang benx wuom wuov. Gengh se wuom mv baac beiv taux Ziouv Yesu nyei nziaamv ninh liouc cuotv daaih weic maaiz mbuo nyei zuiz, nor mbuo lomh nzoih hopv. Zaangc Diex, laengz zingh haic. Ih hnoi mbuo duqv maaih buonc yiem Ziouv nza'hmien, caux Ziouv juangc biei nyanc singx hnaangx. Ziouv longx haic nyei en-zingh bun taux mbuo baamh mienh. Se gorngv Ziouv meih mv jaa-ndaangc ginv mbuo, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv Ziouv nyei en, naaiv haih duqv njoux. Meih mv ginv gorngv mienh longc mienh kuv mienh, gorngv dauh dauh mienh meih zipv benx meih naamh nyouz. Mbuo hnangv naaiv yaac laengz zingh haic Ziouv weic yie mbuo siev meih nyei naamh, bun mbuo maaih qangx maaih buonc caux Ziouv juangc biei. Lorz ziex dauh dauh, Ziouv Yesu cing nzengc meih mbuo. Aamen. Okay, we'll continue on. Tov maaih ih luoqc gorx, mbuo maaih deix waac gorngv daaih faaux. Mbuo yie hnangv, maaih deix nziemx, mbuo hiuv duqv, maaih deix nziemx hiuv duqv, mbuo yiem wuov Zoom nyei gorn, zoux Tin-Hungh nyei gong daaih lauh, mienh muoz yaac hiuv duqv ninh mbuo camv nyei. Dongh yie mbuo bieqc wuic naaiv, dongh jiex daaih naaiv norm i buo hnoi naaiv, ninh mbuo wuov Zoom nyei doic nyei gorn nyei mienh daaih caux jienv bieqc wuic, buatc za'gengh jorm hnyouv nyei, oix nziex faaux daaih tanv i joux aac maah. Mbuo daaih naaiv gengh wuov, gengh longc hnyouv haic, bun nzung maaih doic yaac camv, caux jienv ninh mbuo haiz gorngv yietc muonz naaic 10 yietc mienh nyei nor. Mingh haaix yaac buatc za'gengh wuov njiec hnyouv haic fu-sux Tin-Hungh. Yie ganh sin zaangc naaic gu'nyuoz mv baac caux jienv ninh mbuo naaiv haiz henv nzengc. Laengz zingh wuov fin-saeng oc, ih hnoi yaac duqv dongh naaiv daaih caux jienv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, gengh haiz longx hnyouv haic. Yie mbuox se ih zanc naaiv gorngv fu'jueiv mbuox oc, fu'jueiv mbuox naaiv heuc Leiz Luoqc nor. Domh mienh nyei mbuox, domh mienh cuotv daaih bun norm mbuox wuov heuc Zaangc Siouc nor oc. Ih hnoi mbuo maaih deix mienh nor zingx mbuo hiuv duqv yie nyei, maaih deix mienh nor mv hiuv oc. Ih zanc weic zuqc Ih Luoqc norm mbuox naaiv se ih zanc mbuo hlo daaih mbuo cuotv daaih mbuo bun mbuo nyei fu'jueiv, mbuo heuc fu'jueiv mbuox. Dongh mbuo nyei domh mienh cuotv daaih norm mbuo nyei domh mienh mbuox oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh duqv taux naaiv daaih caux jienv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh buatc mbuo, buatc mienh camv gau, haiz jorm hnyouv gau. Yie mbuo haiz ziex 20 dauh maaih deix zoux maiv deix nor naaic summer naaic, mienh mingh lorz nyanc lorz hopv naaic, bueix lomc ndaaih naaic, baac dih nziex 10 lengh dauh hnangv. Gengh zoqc gau. Mv baac taux naaiv daaih yie mbuo duqv ndorm naaic se gengh dorc mbuo nyei buoqc zaangc Ziouv yiem Oroville liuz, nduov daaih liuz norm leiz-baaix dorngh duqv yietc i hnyangx, duqv buangh mienh muoz-doic, naaiv za'gengh daaih buangh nzunc mienh muoz-doic, nduov gengh buatc, nduov meih mbuo aengx gauh camv, aengx gauh jorm hnyouv. Liuz naaiv yie mbuo gorngv taux jangx fin-saeng gorngv yie mbuo yiem Zoom oc, yie mbuo yiem Zoom gauh camv hnyangx 2019 wuov, laaix COVID oc, haaix dauh yaac laaix nor. COVID mbuo mv duqv buangh doic daaih naaic, yiem Zoom. Tin-Hungh mbenc ziangx daaih bun mbuo yiem Zoom hoqc deix baav Ging-Sou, hoqc doqc Ging-Sou laaix hoqc baav deix baav nzaangc. Gengh longx haic, tengx duqv ziex dauh dongh wuov meih mbuo kov siang-sienx daaih nyei, mv gaengh hiuv duqv wuov zaangc deix, mv gaengh doqc Ging-Sou, mv gaengh doqc mbiaangc deix wuov naaic, maaih zuqc nor mbuo bieqc Zoom. Mv gunv haaix norm Zoom oc, maaih deix naaic ginv jienv Zoom bieqc nyei. Mv baac bun taux yie naaic, yie mv ginv nyungc, haaix dauh mingh Zoom yie bieqc duqv nyei. Yie bieqc mingh hoqc, mingh muangx. Mbuo da'yietv mbuo hoqc nzaangc, da'nyeic mbuo hoqc doqc, da'faam mbuo hoqc, mbuo gorngv muangx, mbuo gorngv Ging-Sou, mbuo hiuv duqv daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo daaih muangx gaax mienh muoz-doic wuov, fin-saeng hnangv nor gorngv Ging-Sou bun mbuo muangx oc. Mbuo maiv ziouc mbuo bieqc Zoom, mbuo muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx. Laengz zingh haic ih hnoi wuov, haiz oix baaux nzung mv baac nziex maiv ziangh hoc naaic, wuov yie mv baac laengz zingh aqv. Laengz zingh. Gaax ninh sieqv dorn ninh maaih mbuo gorngv faaux. Ninh gorngv baaux nzung nor mv gorngv waac naaic. Nduov maiv bungx zeiv, maiv bungx hnangv wuov, bungx wuov, longc phone naaiv bungx bieqc naaic maiv bungx zeiv. Do we have capability to using the phone? Ok, mv haih nor, ok. Gorngv waac. Maaih deix yiem ndaaih nyuonh, maaih deix yiem ndaaih kuv. Mbuo yaac hiuv gorngv mbuo maaih cien maaih ceqv buangv lungh ndiev oc, mbuo mv buatc jiex. Ziouc buonv maaih deix naaic gaeng muoz-doic juangc die juangc maa oc, mbuo cuotv seix daaih baac naaiv yie benx sieqv dorn nor, yie cuotv gaengh daaih mingh go gau, yietc seix mienh duqv nyei maa nyei die yaac maaih oc. Mv baac ih zanc hnoi gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz daaih. Mv gunv yiem haaix ndau ndongc haaix go, mbuo mv buatc jiex, mv baac mbuo yietv buatc hnangv mbuo yietc biauv mienh nor. Haiz a'hneiv gau, ih hnoi daaih taux naaiv duqv caux jienv yietc zungv juangc jienv mbuo zaangc Ziouv oc, laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en. Aengx wuov gorngv taux hnangv jangx fin-saeng gorngv lorqc, yie mbuo bieqc nzung nor, yie mbuo bieqc daaih lauh aqv, laengz zingh Tin-Hungh. Bun benx norm COVID baengc daaih oc, yie mbuo yaac aengx mv haih maaih jiu-tong caux jiu-baang doic, yie mbuo bieqc nzung. Da'yietv yie mbuo dorh Việt Nam mienh oc, Việt Nam mienh, Zong Guoqv mienh, Laauv Guoqv mienh. Ndau wuov ninh mbuo yiem go yiem zaanc naaic, deix naaic ninh mbuo zengc camv jiex naaic ninh mbuo yiem Jauv-Zei mienh orqc, ninh mbuo mingh dorng jaa yiem Zong Guoqv. Ninh mbuo benx nduqc dauh mienh sienx Ziouv hnangv, wuov deix mv sienx nor, ninh mbuo yaac hnamv Tin-Hungh nyei orqc. Ninh mbuo maiv dorngx buoqc zaangc. Yie koi duqv WeChat daaih yiem 2015 orqc, yie bieqc WeChat daaih yie lorz buatc deix muoz-doic. Daaih liuz nor yie mbuo yiem WeChat naaiv da'yietv mingh jiez gorn yiem WeChat orqc. Gorngv waac haic jiex mingh jiex daaih, mingh deix naaic mbuo siang-sienx Ziouv daaih, ninh mbuo yaac hnamv Tin-Hungh nyei, yaac maiv dorngx hoqc sou zaangc orqc. Nor mbuo bieqc daaih ninh gorngv taux haih njaaux sou zaangc njaaux deix ninh mbuo, yie yaac mv haih. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh orqc, jangx zuqc mbuo daaih naaiv daaih bung naaic mbuo hoqc zaangc mangc, maaih dauh njaaux mbuo orqc, mbuo cingx daaih aengx haih zieqv duqv norm zaangc mangc. Yie mbuox ninh mbuo yie longx hnyouv nyei, yie a'hneiv nyei, gunv yie haih ziex norm gorngv meih mbuo oix yie, taan bun meih mbuo, yaac tov Singx Lingh dorh jienv yie. Yie yaac sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh longc yie yiem haaix norm dorngx, yie a'hneiv nyei. Naaiv liuz maaih dauh nziex oix yiem Jauv-Zei Guoqv, ninh koi, ninh heuc yie koi naaiv WeChat dorh ninh mbuo zoux leiz-baaix nor. Norm ziangh hoc naaic yie ganh yaac maiv zaangc benx lorqc. Mv baac yie gorngv daaih benx hnangv zingh ginx nor, gorngv daaih yietc ndaauv nyei, mv baac mbuo longc ziangh hoc camv nyei. Nor yie yaac maiv haih zaangc benx. Ninh gorngv mbuox ninh, yie mbuo yie naaic yie zaangc yie yaac maiv haih benx, yie maiv haih dorh mbuo zoux leiz-baaix. Ninh gorngv mbuox yie, mv benx hnyouv da'faam aac, yie mbuo ganh naaic yie gengh zieqv duqv yietc norm zaangc. Mv baac yie haiz meih naaic maaih hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Meih yaac haaix zanc jienh baaux nzung, jienh doqc Ging-Sou bun mbuo muangx. Ging-Sou naaic yie haih doqc duqv mingh nyei lorqc, maaih janx nyei mbuox yie haih doqc aqv, yie haih gorngv zaangc. Ninh gorngv mbuox yie mv benx haaix nyungc aqv. Ninh ziouc gorngv heuc yie koi aqv, koi naaic WeChat yiem 2017 hnangv, mbuo koi yiem WeChat daaih dorh mienh zoux leiz-baaix. WeChat mbuo bieqc duqv 15 dauh mienh hnangv, gauh camv naaic mbuo mv bun bieqc. Naaiv mv baac yie mbuo yiem naaic lauh norm ziangh hoc ninh mbuo gaengh duqv bieqc nzunc. Ziouc gau ziouc benx COVID naaiv, benx COVID daaih naaiv ov, ziouc naaiv mbuo ziouc haiz gorngv ov nzunc naaic longc duqv nyei, ninh mbuo ziouc koi nzunc daaih yiem naaic jiez gorn daaih oc. Dorh jienv deix mienh muoz-doic daaih taux ih zanc laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc se aengx lauh daaih oc. Liuz nor mbuo yaac Meiv Guoqv nyei muoz-doic maaih Tin-Hungh doic daaih, yie mbuo ziouc hiuv duqv mbuo jiu-baang doic mbuo naaiv camv oc, yiem njiec naaiv ziex norm deic-bung nyei. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Liuz yiem yie duqv buatc daaih nyei nor, zuqc naaiv tengx duqv mienh camv nyei. Yiem 2021 norm hnyangx-daauh daaih gauh maaih mienh bieqc zuqc camv mbuo Meiv Guoqv nyei deic-bung. Dongh naaiv mienh muoz-doic, jiu-baang doic, mbuo nzengc naaiv mbuo yiem mbong zaangc mienh hnangv oc. Mbuo duqv sienx Ziouv daaih mv baac mbuo hiuv duqv sou zaangc aqv. Liuz nor, ninh mbuo caux jienv mbuo bieqc nzunc taux ih zanc nor, mbuo yaac haih doqc Ging-Sou camv, oix mbuo zieqv duqv zaangc camv. Laengz zingh oc. Yie gorngv nor maaih camv nyei, mv baac yie gorngv duqv dien eix leiz hnangv, gorngv daaih yaac mv tungv daaih. Longc ziangh hoc camv nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv guangc ziangh hoc muangx yie. Yie baaux zinh nzung oc, wuov dongh mingh wuov mbuiz deix nor duqv haiz liuz aqv. Mv baac yie benx nyei siang-nzung nyei nor, yie zuqc maaih waac yie bou zuqc maaih deix naaic yie kuv ba'laqc lauh mv baaux oc, naaiv mv maaih bou naaiv yie baaux hnoi nyei maaih nzung maaih deix nor mbuo haiz nyei maaih deix mbuo zuqc haiz oc. Hnangv fin-saeng mbuo dongh mbuo mingh wuic deix hnoi deix nor haiz nyei oc. Yie qiex mbuo ganh nziex mv zuqc nongc lamh mbuo haiz, mbuo muangx haiz oc. Ok, naaiv yie mbuo lomh nzoih juangc baaux wuov. Yie nyei dauh nzung gorngv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yie mbuo daaih baaux gau. Lomh nzoih jiu-baang yietc zuangx mienh muoz, yietc zuangx mienh muoz yiem buangh lungh ndiev juangc buonc Ging-Sou. Ziangh hoc yaac longx mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh nyei maengc, ziex dauh za'gengh jorm hnyouv. Mienh muoz, dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, gapv deix daaih lorz juangc jienv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou njaaux mbuo daaih bieqc hnyouv zuqc ei jienv zoux, Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei waac, gouv longx maiv dungx bungx ndortv. jiex daaih, weic njaaux zuangx mienh, yaac zorc muoz-dorngh nyei dorngx, zoux Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo cingx maiv maaih dorngx dangh. Tin-Hungh oix mbuo maiv lorz zoux, maiv dungx nzorng mienh laanh zuqc hnamv laanh maaih hnyouv korv-lienh. Ziepc zuoqv nyei zingx mbuo nyei lingh wuonh duqv bieqc tin-dorngh. Yietc liuz baengh orn nyei dorngx, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo bieqc daaih muangx Ziouv nyei waac, yaac zuangx jiu-baang, oix zuqc bun Singx Lingh dorh, cingx haih zoux zorc jiu-baang cingx haih hlo. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, jiu-baang cingx daaih hlo. Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux, maiv dungx nzorng mienh lorz zuqc hnamv laanh maaih hnyouv korv-lienh. Ziepc zuoqv nyei zingx mbuo nyei lingh wuonh duqv bieqc tin-dorngh. Yietc liuz baengh orn nyei dorngx, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Laengz zingh oc, wuov. Jiu-baang yiem naaiv gorngv lungh ndiev, loz-hnoi naaiv mbuo mienh zoux mbuo mienh nyei, mv baac ih zanc mbuo juangc yietc buonv Ging-Sou, juangc yietc buonv nzung sou, mbuo mingh taux haaix, haaix dauh gorngv waac daaih, haaix dauh doqc buonv Ging-Sou, doqc wuov deix Ging-Sou, bun koi mbuo nyei caux jienv fih hnangv doix nyei. Laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh longc ziangh hoc camv nyei. Dongh yie mbuo ganh nyei fienx hnangv, taux daaih nor mv nangc fih ndongc, mbuo baaux janx nyei nzung naaiv ninh maaih ninh nyei jangx waac bieqc nyei oc, yie mbuo ganh nyei. Yie bieqc siepv deix, yie bieqc dongc deix fai nor daaih gamh deix nqa'haav mingh deix ndaangc nyei, dongh guangc zuiz oc. Ok, naaiv mbuo nqa'haav laai mbuo gorngv deix mbuo fienx aqv. Mbuo siang mbuo bieqc wuov, ninh mbuo bun jienv mbuo fienx mbuo guai daaih mangc oc. Wuov nor zingh nor dongh naaiv gorngv daaih norm Wednesday wuov, norm Wednesday norm เดือน 8 naaiv oc. Right, Wednesday the 8th, norm Ken Kong, norm dauh janx Cambodia ninh, mbuo norm, he's Cambodian, he's Cambodian. Yeah, ninh daaih naaiv, mbuo gorngv mv zoux, mv doqc Ging-Sou daaih naaiv muangx ninh zunh doz nor, ok. วันที่ 8 wuov, 6 โมง caux 9 โมง oc. Mbuo gorngv yiem naaiv zoux nor zeiv, and then caux potluck nor, mbuo haaix dauh maaih ziangh hoc nor zouv deix la'haaix dorh jienv daaih mbuo zoux baac naaic, zoux baac nor nyienc hnaangx, ok. Dongh naaic norm Wednesday, norm Wednesday naaiv oc, dongh norm Wednesday oc, ninh daaih norm Wednesday. Norm Saturday วันเสาร์ wuov, wuov daux gaux guanh oc, liuz norm zanc 7 โมง mbuo maaih haaix nyungc mbuo zuqc daux gaux nor, mbuox ninh mbuo naaic, ok, ninh mbuo phone number an jienv wuov nyei. And then mbuo ganh yiem naaiv nor doqc Ging-Sou, yiem naaiv 12 โมง k oc, nor mbuo mv gaengh zoux, mv gaengh zoux mbuo service naaiv, mv gaengh zoux mbuo leiz-baaix naaiv, mbuo 12 โมง k mbuo doqc Ging-Sou naaic. And then fu'jueiv, mbuo fu'jueiv jauv maaih dongh nor la'haaix jauv nor zauv lai nor daaih jauv haic 12 โมง caux 1 โมง k. And then mborqv jouh lo haic, zoux deix jauv nor, zoux baac naaiv ninh mbuo mborqv jouh nor zengx mbuo, ninh mbuo zoux jienv nyei nor. Dongh deix gorngv daaih caux naaic. And then, let's see, yiem เดือน 7 วันที่ 19 wuov, mbuo maaih mbuo after service, mbuo maaih ganh, mbuo ganh nyei wuic, mbuo meeting, mbuo monthly meeting. Norm meeting naaic yie nor zorqv daaih mbuo hnamv dauh, hnamv dauh gaux daaih also, because in December, yiem เดือน 12 wuov naaic mbuo next year mbuo ziux, mbuo ziux mbuo nor maaih deix nor, dongh wuov mingh gox mienh fai dongh nor zoux nor ninh mbuo finance bung, treasurer bung naaic ninh mbuo zoux ziangx ninh mbuo term oc. mbuo zuqc longc mienh zoux deix jauv. Yie naaic gaax mbuo, dongh siang Ricky gorngv naaic, mbuo zuov caux norm sign fai mbuo zuov fai mbuo oix zoux ndaangc fai mbuo nor, hnangv siang Ricky gorngv example nor, Tin-Hungh ninh mv zuov ninh bieqc wuom, bieqc lungh wuom aa, norm lorqc baengc jiex daaih bun ninh sign oc. Yie challenge mbuo, mbuo mienh waac norm challenge mv maaih oc, gorngv challenge mbuo, mbuo think about it, mbuo daux gaux mv baac oix mbuo naaiv zuqc longc deix mienh nyei oc, zuqc longc deix mienh zoux gong nyei, gong-mienh naaic zuqc longc nyei. Oix mbuo daux gaux aav jienv mbuo hnyouv mangc gaax nor, haih deix haih volunteer deix zoux deix jauv nor, caux fin-saeng gorngv fai caux yie gorngv oc. Norm hnoi, mbuo norm hnoi naaic oix meeting gorngv naaic jauv caux meeting gorngv caux mbuo tiuv gong. Ih hnoi janx maiv lauh mbuo ziaux maengx construction mbuo, maybe เดือน 8, maybe at the end of เดือน 8 fai เดือน 9 fai mbuo ziaux, mbuo tiuv ziangh hoc mbuo nzuonx norm ziangh hoc caux wuov aengx nzuonx haav 10:30 fai aengx oix continue naaiv 1:30 fai mbuo aengx hnamv jienv deix jauv oc, maaih i diuc jauv yaac mbuo hnamv jienv zorqv dorh daaih nor, taux norm hnoi daaih mbuo aengx meeting aengx gorngv gaux oc. Daaih zuqc norm meeting naaic เดือน 7 วันที่ 19 wuov. And then mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh mbuo maaih mbuo camping oc, yiem Tin Dorngx, yiem wuov jiex wuov Tin Dorngx wuov, เดือน 7 วันที่ 24 lorz วันที่ 26 oc. วันที่ 26 norm hnoi mbuo jiex leiz oc. So mbuo haaix dauh gaengh jiex leiz, hnamv dauh jiex leiz nor, mbuo fin-saeng caux fai mbuo, and then 26 norm hnoi mbuo maiv service naaiv, mbuo oix mbuo haaix dauh maiv mingh naaic camping nor, bieqc Zoom. Haaix dauh mingh yie mbuo daaih zoux yietc nzunc hnangv daaih yiem wuov jiex, zoux wuov jiex nor. Okay? And then ninh mbuo เดือน 8 วันที่ 1 wuov, ninh mbuo maaih ninh mbuo fu'jueiv wuic, ninh mbuo fu'jueiv wuic. Naaiv ninh mbuo buov nzunc nzunc oc, ninh mbuo nyei hnyangx maaih naaiv buo hnyangx ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo yiem maengx, ninh mbuo siang-church wuov, maengx mienh siang-church wuov yiem ndau DMV naaiv, ninh mbuo ndau mbuo fu'jueiv, mbuo maaih haaix dauh fu'jueiv yiem 12 hnyangx lorz 15 hnyangx, deix ndau naaic mbuo, ninh mbuo maiv haaix zoux nor, hnoi naaic ndau maaih haaix zoux baac yie mbuo guangc mbuo jauv mingh daaih caux ninh mbuo daaih hoqc Ging-Sou oc. Zeiz la'guaih pin lai ga'naaiv mbuo mingh hoqc Ging-Sou, mingh nitv fatv Tin-Hungh oc. Mbuo maaih haaix nor haih mbuox mbuo fu'jueiv fai haaix dauh mbuo fu'jueiv mingh nor, maiv tengx mbuo fu'jueiv camv oc. Ih hnoi mv baac haih tengx mbuo fu'jueiv camv oc. And then, let's see, dongh wuov เดือน 8 วันที่ 2 caux วันที่ 7 wuov daaih ninh mbuo Mother Church naaiv ninh mbuo daaih maaih ninh mbuo jauv dongh nor mingh hoqc nor, uix nor, mission, Hungary mission trip oc, ninh mbuo naaic caux naaiv mbuo Mother Church ninh mbuo mingh nziaauc, naaiv yietc laanh mienh naaic cuotv 200, $200, 200 dollar naaic, naaiv naaic nor tengx mbuo bueix dorngx, mbuo la'hnaangx lo haaix deix jauv oc. And then เดือน 8 วันที่ 6 caux วันที่ 9 wuov maaih ninh mbuo YIDG Mienh Christian Missionary Fellowship Camp oc. Naaiv naaic mbuo mingh yaac njaaux lorqc naaiv, mv zeiz mbuo norm gorn daaih oc, mbuo yiem hnyouv guaan daaih fai mbuo yiem dongh hnyouv guaan daaih fai yiem norm gorn daaih mbuo daaih mingh hoqc Tin-Hungh jauv oc. So I encourage you guys to attend if you guys are available oc. Ninh mbuo fee lo haaix, ninh mbuo registration ga'naaiv lo haaix, in the back table oc, mbuo maaih ziangh hoc naaiv mbuo zorqv mingh mangc gaax maah. Ninh mbuo gorngv naaic, mangc jienv nor ninh mbuo cuotv nyaanh วันที่ 7, yiem mv ndaangc วันที่ 7, เดือน 7 วันที่ 19 wuov, yiem mv ndaangc nor cuotv 210 dollar, yiem nqa'haav nor cuotv 230 dollar nor. Ninh mbuo nor mbuo oix mingh nor mbuo cuotv siepv deix nor gauh zuqc 20 dollar nor. Nor yie gorngv, I think that's it. Maiv heuc aqv, mbuo daaih maiv heuc nor. Yietc norm kuv fienx, horpc zuqc gorngv naaic mv baac liemh nqa'haav bun mbuo gauh nzang deix nyei. Wuov, nzunc yie mbuo mingh wuic buangh zanc nyungc seix hnyouv nyei sic mv baac se setv mueiz maaih nyungc-nyungc longx nyei jauv se mv dauh wuov Janx-dorc, ninh duqv goiv hnyouv zipv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. สวิต ขอเยือน ร่วมได้รับพระเจ้าอยู่คนนั้นนะ พี่น้องรู้จักกัน Ninh, ih zanc ninh caux yie mbuo yiem jienv nyei nor, ih zanc ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv yaac, mbuo Janx-Lauv mv nangc haaix gorngv benx, mv baac ninh yaac se daaih bieqc hnyouv zorpc jienv zorpc jienv mingh. Mv baac gauh longx jiex gauh gorngv duqv taux ndoqv se mingh taux haav maaih wuov Janx Sawaangc nyei auv, caux ninh aengx gorngv borqv daaih mingh, ninh bieqc hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Meih mbuo nyei muoz-doic, siang-muoz-doic, daux gaux weic ninh bun ninh wuov sienx fim henv jienv mingh. Hnangv nor, mbuo sueiv jiez sin daaih mbuo lomh nzoih daux gaux, daux gaux Tin-Hungh goux jienv mbuo mv gunv mingh taux haaix, mbuo dongh wuov, Janx-Waangc Muoc ninh dorh duqv deix biouv daaih se gorngv mienh muoz-doic mbuo cuotv aengx buatc wuov nor, gunv zorqv eix duqv nor, zorqv deix dorh jienv mingh mi'aqv. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux. Cing-nzengc nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, dongh hnamv korv-lienh yaac zanc-zanc ceix en bun mbuo mv maaih dangh liouh wuov dauh Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo duqv daaih juangc jienv yiem naaiv ceng taaih fu-sux nyei Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix mienh muoz-doic daaih mv taux yiem Zoom wuov deix yaac fih hnangv nyei duqv bieqc daaih juangc jienv fu-sux meih. Naaiv za'gengh longx haic Ziouv aac, yaac duqv caux Ziouv juangc dieh nyanc singx hnaangx. Yie mbuo duqv hoqc taux gorngv jiex leiz nyei a'leiz hnangv nor. Nyungc zoux yie nyungc-nyungc guei mueiz mbuo naaiv Ziouv aac. Yie mbuo oix nzuonx dorh mienh nyei dorngx, koi cie bieqc cuotv mingh daaih. Yiem haaix Ziouv caux mbuo dongh yiem, beu goux jienv mbuo nyei naamh nyouz. Haaix dauh maaih zeqc naanc fai sic dauh jauv fai haaix nyungc buatc hnyouv, Ziouv aac, maiv haih camv zienc nyei norm baamh gen. Ziouv gorngv, yie mbuo zuqc buangh nyei. Mv baac meih mv bungx guangc yie mbuo, bun yie mbuo ganh zuqc diev. Gunv yie mbuo buangh haaix nyungc meih caux yie mbuo yiem wuov nyei yaac buatc jienv yaac hiuv duqv jienv. Weic naaiv yie mbuo mv zuqc gamh nziex, yie mbuo haih mingh duqv, buangh duqv nyei nyungc-nyungc, zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo yiem, zoux yie mbuo Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv aac, baac yie mbuo yaac sienx gorngv Ziouv meih mv bun yie mbuo buangh haaix nyungc jiex ndaangc dongh hiuv duqv yie mbuo nyei qaqv maiv haih diev duqv nyei wuov. Ziouv Tin-Hungh yaac oix beu jienv yie tongv nyei naamh nyouz Ziouv aac. Yie mbuo fu-sux Ziouv taux naaiv norm ziangh hoc ziangx yie mbuo mv gunv mingh taux haaix, koi cie, buangh mienh buangh muoz, mv hiuv duqv nyei fai hiuv duqv nyei wuov deix, fai yiem zoux gong nyei dorngx, yiem haaix norm dorngx Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, bun meih nyei Singx Lingh beu jienv benx yietc norm njang haic cuotv yiem hmuangx nyei dorngx, ziux cuotv bun ninh mbuo dongh yiem hmuangx nyei mienh yaac duqv buatc meih Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, aengx Ziouv ninh mbuo nyei ziangh maengc oc. Oix ziec daux gaux bun ziangh hoc tengx mbuo cing-nzengc Ziouv Singx Lingh oc. Aamen. Same weekend as the And I gained 40, so, you know. Hey, if I don't see Ricky, make sure you grab me a key too, 'cause we can't use the kitchen. And I can't lock the, everybody leaves and then the bathrooms and everything are all unlocked. Like the one, really, I can't lock it. I don't know what to do. I just, yeah, yeah. Like, I just leave it. Yeah. Just talk to Ricky. Make sure you take care of it. No, it's just I dread having to move it here. You got it? Wait, wait. Okay, so, you did. Oh, that's the sound, right? Oh, you want this one too? Yeah, that one. That's the video.